Kĩtwa milioni 90. Ila sya vata ũsu sya disaster in case ĩka happen anywhere. The milioni isu sya kwaema imbwa na any disaster ikekalĩlwa nthĩ syĩkĩwe maũndũnĩ angĩ ala meũthi ũtethya ene nthĩ ma Masakũ. Point number two. Katika ũmbano ũsu ũtongoew'e gavana waitũ, andũ nĩmekalie, pe andũ specific na department specific syanengiwe specific task. Kwa ngelekany'o, town syonthe kũla kwĩna drainage syaĩlĩte ingwe syĩmbukũe, na vala itembukũe andũ maitũ nĩmaĩlĩtwe get in touch nĩ kana ivukũe. Vandũ vonthe vavw'aa ta kĩw'ũ ta kĩtonya kua, kĩkoka ũvingĩka, kĩkathi kũndũ kũngĩ kũla kĩtaĩlĩte kũi. Andũ maitũ nĩmaĩlĩtwe kũna report urgently kwa either ward administrator kana kwa nĩtĩmbwĩa na macoordinator maitũ on the ground. Andũ onthe mũndũ wa county nĩwaĩlĩte ũtavw'a, na no maĩlĩte even ona ala mena simũ sya governor, ala mena simũ sya deputy governor, ala mena simũ sya MCAs, call them, ume there is a problem here. Ve vaa vaĩlĩte ngo vavukũwe na vayavukũwa. Nĩ kana wĩse ĩthĩa, in case mbua yua kwa wingi, tĩyĩona kũndũ malelo mavingiwe kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩna kũla kyaĩlĩte ũthi nĩ kyaĩlĩte kũi. Number three, na nĩkyo kya mũthya. Nĩtĩya, ĩĩ, nĩw'o nĩwonie ngewa ya mbeũ. Ithyĩ tĩ andũ maitũ maĩme. Mbua ĩsu no tĩvoyete Ngai atũnenge. Na nĩona nĩ kĩndũ kĩ serikali ĩthĩkanisye. Takyo Ngai wĩwie woo. Nĩwĩsĩ yu wakima, ona mathembo tio manengawe ndaĩa. Yu atikimie makanisa karibu 40. Yu Ngai, nĩona puto. Anyway, eka nĩekee vu, lakini nĩona saa ingĩ syĩndũ imwe no kwĩthĩetie kĩumo tĩteũmana. Nĩwĩsĩ ti issue ya structure nĩ wakima kanisa, wakima kĩthembeo kya Ngai. Kya Ngai. Vau ve kĩthembeo kya Ngai. Na eka kwona, ona nĩ ndona imbwa nĩ pastor kana nĩ priest, nĩ mũthũkũmi, nĩ minister wa Ngai. Nyie ta mũndũ nĩ na mawĩaĩku makwa, lakini ve Ngai ũla ũnũthaithwa vau. So I think no nĩona ĩngĩ nĩ ngũi kũla kwĩ Bishop Norman King'o na Bishop Timothy Ndambuki na ala angĩ. Matulie nthĩ tũvoye ĩngĩ. Nũndũ yu vaendie ata? Baada ya syĩndũ itĩkanisye nĩ siũa syĩndũ syavĩndũka. So I think nĩtũkwĩa andũ maitũ ĩyo, governor, kwĩsĩla andũ ala tĩkwatĩanĩe namo, like United Nations Food and Agricultural Organization, the county government ya Masakũ, ve mashirika angĩ ta Kenya Seed na ma partners angĩ maetetwe vamwe kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana waitũ. Pe ĩyo nĩtũnengie andũ mbeũ. Kila ward katika county ya Masakũ nĩnĩũthi ũkwata mbee wa tani 3 sya mbeũ. Mbeũ ĩsu kuma ĩla devolution yambĩĩie ndyanenganwa Ũkamba. Nĩtũnenganie mbeũ na ndiasya kĩla mũndũ nũkũkwata. Ĩndĩ, lakini nĩtĩũtata mũno ĩ mbeũ ĩsu ĩkavandwa. Ĩkathi andũ makavanda. Na Ngai aitwĩsye mbua, na nĩnzĩ nũtũnenga mbua. Masakũ nĩ mbua yĩ vandũ vangĩ kĩlĩu. Nĩ mbua yasonga ũlũ na vandũ vanene mũno, ũkethĩa ngewa ĩno ya kũtinda talĩte moko kwa serikali andũ maitũ kũũmĩa. Ona andũ aingĩ kũthĩna, angĩ mamakesũsya ũtũu atĩ itangazĩwa. Meĩsũsya nĩ mathĩna, ndũkona mũndũ na depression. Maikwĩsũsya nĩ kwenda. Ũkona andũ